نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratur Ra'dor 16 lombor ayat loi házir óiyi. Incállah, biiznillah, Allah subhanahu wa taala ze toufik de, e ayat tinor tafsir ar torjumare boyan goijjum. Muazzaz samiin, Allah subhanahu wa taala Suratur Ra'dor 16 lombor ayator maze yó ódode, yar agor 14-15 lombor ayator maze Allah subhanahu wa taala cirik edde mucrikor tordid ar touhidor dalail boyan goijje. Hé ayator mozmun hínor tosolsol e ayat ibá foijjonto raikké. Ene e ayat ibár maze ódode cirik mucrikor tordid, touhidor dalailore wozahator sáte Allah subhanahu wa taala boyan gorer agor mozmunor tosolsol hísabe. Te boyanor matahátor maze Allah subhanahu wa taala formadde, قل من رب السماوات والأرض. Ai nobi, tuñí hoói do, asman ókkolor ar zominor Rob honnúa? Yían tuñí hoói do. Bolke tuñí hoó, قل الله. Asman ókkolor ar zominor Rob Allah subhanahu wa taala. Yíanor juab tuñí do. Ítarar hoibá de asman ar zominor Rob honnúa? Yíanor juab ódde tuñí do. Juab hoilla gorí diba, híba Allah hí asman ókkolor Rob ar zominor Rob. Arobir maze Robor maána óilde porworic goróinna wala. Lugotor maze torbiyot cai hálan fa hálan. Yáni honó cisore betadric, tadrijan, tadrijan hódde kamal ma foóñsai don. Cis yían insánore, insánor babote insánore, háiwan óile háiwanore, honó gas gusóla óile gas gusólare, sara sura óile sara surare, aste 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 hódde kamalor maze, nizor kamalor hódor maze foóñsai don. Yíanor nam óilde Robbun. Híin ekkán, híinore hódde kamal ma foóñsaite ekku zomana lage, cómoi lage. Cómoi mutabek nizor Hódde kamalor mazé furafuri ziyót zeddúr foóñsa fare eddúr foóñsai don. Híyanor maáni óilde Rob. Foóñsai doinna zibá asé íbaré hoóde Robbun. Te Allah subhanahu wa taala nobiré hoódde, "Ai nobi, tuñí tarár hoó, asman ókkolor Rob, zominor Rob honnúa?" Híyanor juab tuñí do, íba Allah hí, Allah hí hár cizoré torbiyotor sáñte nizor hódde kamalor mazé foóñsai diyé. Hakikot óilde ki, Allah sára ar honó Rob nái. Allah sára ar honó Rob nái. Yar matahátor mazé Allah subhanahu wa taala yar baade hoódde, "قل أفاتخذتم من دونه أولياء." Héndilla asman ókkolor adde, zominor de, zominor mazé ziín asé, híin beggúnor Rob zettór mazé Allah, Allah sára ar honíkke noó. Ai nobi, tuñí aró hoó ítararé, kul. Ki hoibá de? "أفاتخذتم من دونه أولياء." Tuáñra ki e Allah baade ar honíkkoré tuáñra karsaz, ham banainna wala, hamoré banai doinna wala, yián oinno kiyóre tuáñra héndilla banai loón niki? Rob ibáre baade, Allaré baade, ar oinno honó kiyóre tuáñra héndilla, tuáñrar hamoré banai doinna wala héndilla banoón niki tuáñra? Motolob óilde, zibáye porworic goróinna wala asé, hódde kamalor mazé foóñsai doinna wala asé, híba hí fokot Allah. Toi tuáñra muckilor ottór mazé, hájot fura gorá forede héttor mazé, tuáñra oinno kiyór hañsé tuáñra hát tuló de, oinno kiyór háte hát fato de, hát thano de, mokulukor hañsé hát thano de, Hálekoré bad diyaró, oinno kiyóre karsaz buzó de, oinno kiyóre woli buzó de. Toi tuáñra ziyán goróra, ziíne oinno kiyóre tuáñra mafókul asbab dhako de, nizor hájot rowaiyólla bóli dorhásto goré de, iín ziín gorór iín tuáñra Allar sáñte tuáñra cirik goródde. Iín beggún Allah baade ar honíkkottún héndilla mafókul asbab, honíkkoré pukaron, honíkkoré dhahon, honíkkoré tazim gorón, honíkkor name minnot magon, minnot manon, manos gorón, hájot fura gorí de hén mone mone gorón, ziínoré dhakó iín gorór, iín beggún cirik. Iín Allah baade ar kiyé gorí no fare. Hítara ziínottú dhakór iín gorí no fare. Kiyólla no fare de yíanor dolil tuáñra nize baade lo. لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Híine ki, لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Hóde hítara nizor janolla dá, nizor janor nofa de nuksor malek no ítara. Ítara nize bade nizor janor uore nofa, nizolla nize nofa goron, yíanor malik no. Nizore nize nuksanor maze felon, yíanor malik ítara no. Téndole ítara nizottú de oinno kiyóre nofa nuksan goribo, nizolla nize nofa nuksanor malik no. Tó tuáñra Allare bad di hítarar hañse zaiyóre tuáñra magodde jinis yían. Yían tuáñra ekkán hottór, hoto boro zalem tuáñra. Tuáñra hottór ekkán zulum. Nizor cizore ziyán ze duror maze raká fore durot no rakí tuáñra oinno ekkán goródde, cirik goródde. Ziyánore zeddúr tazim gorá fore, heddúr tazim no gorí, oinno cizore híyanor maze tuáñra tazim goródde. Ziyán zattú maga fore, híyanttú no magi aró oinno ekkán cizottú tuáñra magodde. Ziíne nizor nofsor malik uddá no, híyan ekkán hoto boro zulumor hotá. Te Allah subhanahu wa taala mozmun yíanore Kuranor maze barbar, hok zagar maze, muktalif makamator maze Allah taala barbar boyan goijje. Sura Jinor maze Allah subhanahu wa taala hoiye, "قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Ai nobi, tuñí hoói do, añí nize tuáñralla bóli honókkada nuksanor nofár malek añí nize noó. Tuñí nobi uddá noó bóli hoó. Allah taala héndilla sura Yunus ot hoiyé, قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. Añí yó nizor janolla, añí nobi tuñí hoói do, añí nizor janolla yó nofá nuksanor malek noó. Há, albetta ziyán Allah saá, yían óibo dé. Yían tuñí hoói do. Yar baade Allah subhanahu wa taala mucrik ar de muwahhed, iínor ekkán takabul re boyan gorér de ayat ibár mazé. Yían hoói baade Allah subhanahu wa taala formadde, mucrik loi muwahhed loi ekkán takabuli mesal pec gorér Allah subhanahu wa taala. Keén hoói? قل هل يستوي الأعمى والبصير. Ai nobi, tuñí hoói do, hóde andá de dehóinna, bosir, ama hóde andá, bosir mane dehóinna. Andá de dehóinna ki borabor ói fare niki? أم هل تستوي الظلمات والنور؟ Andár de foór yían honódin borabor ói fare né? Ai nobi, tuñí hoói do. Tóile Allah subhanahu wa taala mucrik ar de muwahhedor mesal dedde ki loi? Andá de dehóinna loi. Héndilla andár de foór loi. Honó uggwá maincótte zodi akol asé de óile, híte honódin e hotá nohoibó de, hóde andá de dehóinna borabor en honódin nohoibó. Héndilla andár de foór borabor en honódin nohoibó. Téndilla Allah subhanahu wa taala mucrik ar de muwahhedor mesal diyé de, mucrik hóde zetará cirik goré, mafuqul asbab Allah sára oinno kiyóttu mage. Kobor zai magok, muttir muntu zai magok. Hítarare kiyamotor din cúfaa bonibo hén hoiyóre niyot gorí magile magok. E híndilla manúic ziín asé, hítarare mesal diyé de andá, ki loi ere andá loi. Kiyólla andá loi kiyólla mesal dilo? Hóde mucrik ziín asé, hítarar dil andá. Hítara touhídor foórore nodeké. Hítarar suk andá de no, baáror suk iín andá de no. لا تعمى الأبصار. Allah subhanahu wa taala oinno ayator mazé formaiyé, ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Hítarare andá hoiyé, hítarar suk andá de no. Hítarar ki andá de? Hítarar dil andá de. Hítarar dil híane touhídor rucnire nodeké de. ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Sinar mazé de kulub asé, e kulub iín ki de? Hóde andá óiye de. Te hítara cirikor nejasotor mazé fori aiccé, fori táke. Cirikor nejasotor mazé, gondogir mazé fori táke. Hétolla hítarar dil híane rucnire nodeké. Allah subhanahu wa taala mucrik ókkolore nojis hén hoiyé. Mucrik ókkolor hítarar gaamma badile mane nafak ói zaibo de né? No. إنما المشركون نجس hén hoiyé de. Becók mucrik ziín asé nafak hén hoiyé de. Sura Toubar mazé, héndilla sura Hojor mazé Allah subhanahu wa taala فاجتنبوا الرجس من الأوثان hén hoiyé de. Butporostir gondegi de nejasottú tuáñra baco hén hoiyé de. Butporostir gondegi ar butporostir nejasottún tuáñra baco hén hoiyé de. Here ziín hoiyé, ziín mucrikoré nojis hoiyé, gondegi hoiyé, butporosti ziyán asé, yíanoré de asé nejasot hoiyé, hon etebare nejasot de hín nafak de hon etebare, kolobor etebare. Yíanottún pak ar de nafak hín kolbi pak, kolbi nafak yían murad. To kolobor taharot ziyán asé yían, kolob pak óde gondogittún imanor nur loi. Zettót mazé gondegittún imanor nur loi kolob pak ói zaibói goi, imanor nur zettót mazé kolob mazé gólibói goi, héttót mazé din buzá no táibo. Hítar akida pak óibo. Híte imanor nuroré, laitoré dekíbo. Zettót mazé kolobor mazé cirik táibo, héttót mazé imanor nuroré no dekíbo, laitoré no dekíbo, híte añdá óibo. Híte najasotor mazé, gondegir mazé táibo, híte añdá óibo. Hétolla Allah subhanahu wa taala formadde, hoóde añdá edde dehóinna borabor no, héilla andár edde foór borabor no. Húlasa hotá óilde ki, mucrik edde muwahhed honódin borabor ói no fare. Uggúa mucrik, uggúa ki muwahhed, honódin borabor ói no fare. Mucrik hoóde híinoré bokcíc gorónor honó cans nái tarálla. Ítararé honódin maf no goríbo. Zodi cirik loi moijjé de óile bos honódin maf nái. Muwahhed zibá asé íba hámica hámica Allah subhanahu wa taalar abodi rahámotor mazé táibo. Muazzaz samiin, yar baade Allah subhanahu wa taala mesal ibá di baade arekkán age zaiyaró cirikor tordidor mazé aró formadde Allah subhanahu wa taala, "أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم." Cirikor tordidor mazé keén ekkán cúndoijja tordid. Ziyánore honíke no mani no fare de, héen ekkán cúndor diyar ekkán húsne usulub loi rod goré só. Hoóde hítara Allah sára oinno kiyóre ziínore cúroka maner, híiniyó ki Allar dóilla hodún ciz foida goijjé? Híine Allar dóilla hodún ciz foida gorónor zoriya mucrikin ókkolottún Hálek honnúa ibá né naki uitará yían taráttu ki ói giyé goi? Mucaba ói giyé goi. Kiyólla híine de hodún ciz foida goijjé, Allaye de hodún ciz foida goijjé. Héndilla añára Hálek haré hoitám, héen hoi mucaba ói giyé de, héen óiye de taráttu. Zodi héen óito buli, tor mazé tarár hotá yían lowa zaito. Allaye zeén hodún asman, zomin, fahár, doriya, san, súijjo, insán, jinnat, jamadat, nabatat, zedún Allah taalaye wuhúc, tuyur, ziín foida goijjé, héndilla zodi tará híinor dóilla hodún uitará foida gorí faitto buli, héttor mazé tarár hotá yían lowa zaito. Ói añárattún Hálek honnúa mucaba ói giyé goi. Hétolla añára hítararé ki goríddi? Hítararé añára fuza gorír, hítarar ebadot gorír, hítarattún uán yían magir. Hían hotá lowa zaito. Yíanoré Allah subhanahu wa taala keén cúndor gorí hoiyé só. أم جعلوا لله شركاء. Kiyá hítara Allalla buli ítara cúraka ókkol thóraiyé dé, córik thóraiyé dé, hé córik híine, خلقوا كخلقه, hé cúraka ókkole Allar dóilla mohluk ókkol ki foida goijjé niki? Zendilla Allah subhanahu wa taala foida goijjé. Héen óito buli, فتشابه الخلق عليهم. Héttor mazé ítarattú cúba óito deri. Yáni ítarattú fatta no táito de ki? Allar mohluk honnín, cúrakar mohluk honnín, yían ítarattú cúba óito deri. Hákikot de hían no. Hítara to honó cis, no uggúa masí, no uggúa fiyára, no ekkán zominor tukura, no ekkán asmanor tukura, no uggúa setara, no wuhúc, tuyur, nabatat, jamadat, no ekkán foran, honó ekkán cis foida goijjé tará héen de nái. Te ela Allah subhanahu wa taala ín beggúnor sual inor juab mazé abbar hoódde, قل الله خالق كل شيء. Ai nobi, tuñí hoói do, Allah subhanahu wa taala hár cizor hálek Allah hí. Baki zedún asé beggún mohluk. Mohluk hoóde íba no rububiyotor malek, no karsaz ham banai donor malek. Te endilla mucríkin ókkole ziín oinno oinno cúroka ókkolore karsaz buzér, ham banai di faribó añárar hítara. Ziínore añára sóbire ziínore fuza gorír, iíne añárar ham banai dibó. Hé, buzér. Hían khilafe waqiya. Hían waqiyar khilaf. Hían sori cirik. Allah subhanahu wa taala yíanore arekkán gorí foriskar gorí Kuran Mojidor oinno zagar mazé hoiyé, "أروني ماذا خلقوا في الأرض، من الأرض." Sura Fatir mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, "أروني", tuáñra dahó sai, añáre dahó sai, to tuáñrar cúroka ókkole zominor mazé ki foida goijjé yían dahó sai. Honó uggúa insán, honó januar, honó fahár, honó gas, honó gulagala, honó fol furut, honó uggúa lokfuk, honó cis foida goijjé de tuáñrar cúroka ókkole, héndilla tuáñra dahó sai. Toi híine zodi foida gorí no fare de óile híin Hálek no, híin Rob no, híin karsaz no, ham banai doiya no híin, híinottú honó sizor nofa nuksan híin malek no. Toi tuáñra híinottú kiyólla nofa nuksan sóor? Híinore kiyólla tuáñra wokil manor, híinore kiyólla tuáñra nosir manor, híinore kiyólla ham banai doiya manor, híinottú kiyólla tuáñra sóor? Asolor mazé tuáñra cirik gorónor zoriya tuáñrar dil ki ói giyói? Nojis ói giyói, dil añdá ói giyói, imanor nur tuáñra suke no dekór. Toi tuáñrar dil añdá ónor zoriya bazi mucríkin ókkole Allare ek mana foitto de, ek hí mabud mana foitto de, híyar bojaye uggúa uggúa hítara mabud mainné. Mokkar mucríkin ókkole mutaaddad mabud mainné. Lat, Uzza, Manat, héndilla aró cúñço cúñço Hubal, héndilla but ókkol mainné. Hé zamanar mazé héndilla Hindu ókkole hoggúa mabud mainné. Hindu ókkole ódde Hálek mane, ódde héndilla nofa nuksan goríya uggúa mane. Hindu ókkole mabud hoggúa mainné. Mesalor torore Hindu ókkole foida goré de héndilla uggúa mabud mane, Hálek uggúa mane. Íbare Borhamaji Maharaj hó. Mane Borhamon. Borhamaji Maharaj, íbare Hálek hó. Héndilla zibá asman ar zominore ódde kayem raké de héndilla uggúa hóde añárattú mabud asé. Íbare hóde Vishnuji Maharaj. Héndilla hóde fana gorí félai de, duniyare oinno sizore báñgi félai de héndilla uggúa añárattú mabud asé. Íbare hóde Shivji Maharaj. Héndilla hoggúa héndilla mabud mainné Hindu ókkole. Borhamaji Maharaj, Vishnuji Maharaj, Shivji Maharaj. Héndilla Isai ókkole, nauzubillah, Isa alaihissalamore beta mainné, nauzubillah, Allare baf mainné. Héndilla areggúa mabud mainné Ruhul Kudus, Jibril Amine zibá wohí aní dito íbare, héndilla motamuti zara tinnúa mabud mainné, tinnúa kúda mainné. Taslisore tara kayel óiye. Mane Allah, mabud, Hálek tinnúa hoiye. Rob tinnúa, Kúda tinnúa hoiye. Héndilla Mojusi ókkole duwá mainné. Mojusi ókkole hóde uggúa bála goróiya asé, uggúa hóde hóraf goróiya asé. Duniyar mazé hóde dui kisimor ham asé, hodún bála ham, hodún hóraf. Hóde hórafor uggúa hóde Hálek asé, hóde kiyór uggúa Hálek asé, mane gomor uggúa Hálek asé. Hórafor Hálek, híbare hóde Aharmon. Gomor Hálek zibá asé, íbare hóde Yazdan, Yazdan. Aharmon edde Yazdan. Duwá kúdar mainné ítara. Héndilla héndilla aró oinno oinno mucríkin ókkole bout dhoilla bodhoilla ki, beci bák dóro héndilla cirik goróiya, duwá kúda manaiya, tinnúa kúda manaiya, beci sairgúa kúda manaiya. Héndilla Mojusi, Hindu, Yohudi, Nasara, ítara héndilla beci héilla mainné. Híyar elawa ar hodúne óde imandaror nam di Allalla ze sefáttin hás, híin oinno mohlukor mazé asé buli hoi ítarattú mager, zeénlla niki kobor wala ókkol, kuburiyin, yáni kobor walattún, Allar woli ókkolottún, boro boro buzurg ókkolor koborottún tará mage goi. Hé dóronor hodún cirik. Ziíne nizor nofá nuksanor malek no, híinottún zaiyóre tará mage goi. Ma fóukal asbab, cizore mage goi. Asbabor matahátor mazé honó zindattú honó ciz modot soón yián sóbabik, yián am, yián ejazot asé. Zinda honó manúicottún asbabor matahátor mazé honó cizor modot soón yián asé. Ehón ehón Bangladecor mazé zetará niki koborottú mage, Allar oli buli hoiyóre koborot, Allar olir koborottú mage goi zaiyóre modot saá goi. Ítara zodi añára hoi, tuáñra hítarattú kiyólla magor goi tuáñra, tuáñra Allattú mago na? Héen hoilé hítara juab de de, ehón añáráre juab de de. Óte tuáñrattú honó ekkán zorurot óile, tuáñra ek bái ar báittún, otóba honó uggúa dhoóñr hákemottún, tuáñra hére zaiyóre hákemor hañsé zaiyóre tuáñra modot nosoó niki? Modot soó de yián cirik óibo niki? Hoóde añára ítarattú óile modot saái deri. Hítarare e hotá buzái no fare de, ma tahatal asbab, ma fóukal asbab. E jinis tarare buzáito sailé buzái no fare, buzíleyó no buzó fán gorí táke. Asól ma cirik goróne ze tarar kolob ki ói giyé, añdá ói giyé goi. Héntolla ar hókkan no deké, imanor nur no deké ar. Honó uggúa maincóre, honó uggúa zinda manúicottún honó ekkán ciz modot soón, híyan óilde ma tahatal asbab. Manúic uggúa mori giyé goi, hítar ehón honó ciz goríbolla tattú ehón honó kómota nái, honó salahiya, honó ekkán tattú istedad nái, kessú goríbar nái. Hítar hére zaiyóre magon nan, yián óilde ma fóukal asbab. Yíanttú honó sobab nái, asbab nái, honó hátiyar nái, íte kessú gorí no farer. Hére zaiyóre magon nan. Ei jinis yián ítarare buzáiye, hoóde tuáñra hoóde honó hákemor hañsé otóba honó dhoóñror hañsé zaiyóre honó ciz nosoó tuáñra. Modot nosoó. Madrasar maincé hoóde maincóttu sanda no goré. Hoóde añára ei ítarattú hénle saái deri. Hoóde uitarattú dibar asbab, ma hoóde ítarattú honó asbab nái, íte keéngorí der? Héen hoilé hotá yián ítare buzái no fare. Kiyólla buzái no fare de? Íte cirik gorónor zoriya hítar kolob añdá ói giyé goi. Ei yián Allah subhanahu wa taala ayator mazé hotá yiánore buzáito saiyé. Toi almuhim, Allah subhanahu wa taala wahed, huwal wahidul qahhar. Allah taala ekela hár cizore nizor dabaor mazé rakóinna wala, al hayyul qayyum, zinda. Allah subhanahu wa taala hár tamam zinda. Ar hár cizore nizor kontrolor mazé dóri raikké de Allah subhanahu wa taala, yuhyi wa yumit. Allah taala zinda goróinna, maroinna. Ala lahul khalqu wal amr. Tamam mokhluk, tamam foida goijjé ciz beggún Allar kontrolor mazé, Allar hukumor matahátot sole. Hár ciz ziín Allah taala foida goijjé híinor Allah taalattún elom asé. Hár ciz ziín Allah foida goijjé híinore Allah taala dekéyo. فيرى دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء ويعلم عدد الرمال. Balure Allah taala foida goijjé de, balu hoó asé, yián elom de Allattú asé. Háttakka zominor tole, hala fattoror bútore, hala fiyara uggúa añçer de híyanor ahát théngor awaz de Allah taala fúne arcor mazé táiyore. Allah taala hár cizore zanoinna, hár cizor uore takot wala, hár cizore dekóinna Allah taala. Há, héndilla, hé héndilla híinor ziba malek, híba óilde hájotor fura goróinna, híba óilde muckilore dur goróinna. Toi e sefát ín gairil mazé honikiyór bútore nái. Toi nái de tolla buli tuáñra oinno kiyóttu hín soódde óile ettomma tuáñra mucrik tóriba. Toi Allah subhanahu wa taala mucrikor cirikore gurattú dó haçi didde ayat inor mazé rod gorí diyé de. Allah subhanahu wa taala ekela Qahhar, Allar zator mazé honikiyór córik nái, honikiyór córik honiki nái. Toi Allah subhanahu wa taala zedún mohlukore zedún ciz diyé, beggún Allaye diyé, beggún Allar diya jinis. هو القاهر فوق عباده. Hé. Toi Allah subhanahu wa taala zedún, zetunor sahe tunor diye fare, Allah subhanahu wa taala zetunor sahe tunor mazé loiye fele fare. Hé, toi hétolla bóli fottí uggwá insánor uore foroz de, nizor ektiyar de erada loi buzí cúni Allar wahadaniyotoré toslim gorón, híbar sámne sójida don, híbaré muckil kucá buzón, híbaré hájot rowa buzón, nizor hájotor sual híbar hañsé pec gorón, yián fottí uggwá insánor uore yián foroz. Ayatottú jinis ín buzá zar, ayator rocnir mazé Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré háles touhid ziyán asé yián, háles touhid, ziyánor mazé honó kisimor shirikor guba cúdda nái. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Zetará iman ainné, nizor imanoré zulum loiyaré ki no goré? أي بشرك, shirik loiyaré milawot no goré, hítaralla amon Allah taala raikké dé. Hítaralla Allah subhanahu hakiki amon ziyán asé yián Allah taala taralla raikké dé. Duniyat amon, ahératot amon taralla. Abadul abad amon hítaralla asé, Allah subhanahu wa taala raikké dé. Hétolla bóli añára nizor nizor imanoré háles gorí, nizor amoloré háles gorí, nizor amoloré zeilla imanoré háles gora foré, háñthi gora foré, amoloré háles Allalla ówa foré. Amolor mazé zodi gorbor óile abar yá yó sasti faibo. Amol mazé zodi riya de suma táke maincólla, namolla, ettor mazé íte sáza faibo de. Imanoré zen háñthi goron zoruri, ainilla amoloré yó, imanoré shirikottú háñthi gora foribo, pak gora foribo, amoloré riya sumattú pak gora foribo, pak gora foribo. Allah subhanahu wa taala añáráre e dóronor zeilla Allar Kurane sar, Allaye sar, Allar nobi hádisor mazé boyan goijjé, e dóronor iman adde amol zurai duniyat zaibolla toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.